Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 6 ya mwezi wa 10. Aghlabu mfumontsi si urenga nukta koko ingiyo na mhusiano no pvondze. Ama uliho, ndo mfunguo djana wahe le baraza la mawakala, omkontsi huo waha wasazi, ngamdjuziso leo, ngamuziso leo. Eba nge zama za siasa za kinyume, zihisa zituruku siasa yahusu omwendesi wahe daula. Ndo tsoka ya voti basi. Hasibabu hindri? Djana ndo mfunguo wahe le baraza la mawakala. Yo ndrongoo muhimu halisi halisi. Le baraza la mawakala, ilo lazima haina shama, haina dhwamana wa siasa yadunge, mana iyo nde ihuntsiyo eswarafa yahe mali, iyo nde itunda we sirikali, ilo nde liruhusu we sirikali ufanya ndrongoo kadha na kadha na kadha. Tsi basi, yo hambilwa ukaya le baraza la mawakala ilo. Eka rendo angalia hata apvasa, nambilwa ukaya owalo kinyume ne sirikali wo wendji, hanu walo ne sirikali. Apvo iyo idjoka mahala, wa ujadiliana, wa utsaha ndrongoo, hau wahonesa uka kweli esirikali kaitsina haja ne sharia, emana ivuru, ifutu le baraza la mawakala, ketsulitsaha. Apvo nge ngamredjei. Le baraza linu likaubulwa djana. Lobulwa saa 10. Bahi saa 10:30, emawakala wakaya apvo mfukare basi. Mana likaubulwa saa 11, wandru watsahe, watsahe, watsahe. Aghlabu, uliho nde sharia mshindzi shakaya, emadepite woka 33. Apvo nge, ouruhusiwa ubulwa, nda ile ndrongoo ambilwa quorum, uka ele tengwe litimu la ufunguwa. Apvo handza mawakala 17. Aya. Rinongonewa wandru waka unongonewa ukaya, pvanu pvwafanyiwa orodha ya mawakala 24 ha udunga esharia mshindzi, enamna wandru wakaheleziwa sha nyumeni, shinu za mbaha 2018. Mana isho, kashidjadhukuru ukaya ngapvadjoka ukaya wala mawakala ya madepite watsungulwao ne mabaraza yahe ezisiwa, mana ukaya tsi. Haya, 24. Sha wandru walindi hata wadja emawakala wa Ngazidja na wa Mwali. Wandru watimu e 17. Wandru wandjia. Ehe, epvanu madepite wa Ndzuwani, omawakala wa Ndzuwani, wa hizi, wakenda. Woko djaparwa. Hau wangapvo halali na watsu halali. Izo za handani. Pvanu mana nambao zinu ndo ukaya, esharia mshindzi sha nyumeni shinu. Shifanyiha mabadiliho, shinu raka uvoti juzi. Emana, shihantsi ukaya le baraza la mawakala, nde namna iyo, nde mawakala watsungulwao harumwa ze voti za wakala ya madepite. Yaani kapvana ukaya, randzi kapvatsi mabaraza ya zisiwa ya namna ila, wandru wao kwatsu tsungua wandru wapvele. Engwadjo ka wangapvi, iyo sharia, zidjo ka uvotiwa apvo, ngazidjo djaza. Haya. Apvo nge yumkini hauka ngapvo wandru wafanya ukaya, apvo, emadepite, emawakala, nda wala watsungulwa mawakala, sha tsi ndo wandru wahe zisiwa. Haya. Sha, eka mndru hangalia, eshiyo shinu, shilo na esharia mshindzi. Harumwa ze dispositions transitoires. Yaani, nde mipango irumilwao baina ila utsungula esharia mshindzi. Utsagula wandru wahende wavoti, no mtriyo ndziani hau ntsi piya ikamilihe harumwa mwaha. Idhukuru raisi, idhukuru ema muhafidhu, ema gouverneur, namna ukaya ila le baraza la mawakala lidhukuru ha nukta ndzima, le article 120, nukta ya 120. Iyo yamba ukaya, les pouvoirs de l'Assemblée de l'Union prennent fin à la date d'expiration du mandat des députés actuellement en fonction. Yapvo le baraza la mawakala ngendao. E député hindri? Harumwa sharia shapvira, wamba ukaya député, les membres de l'Assemblée de l'Union portent le titre de député. Na apvo harumwa e nukta iyo ya 20 yahe sharia shapvira, wamba ukaya ngapvo e mawakala wahe le twaifa, nda wanu madéputé waka uvotiwa. Rakomba madéputé, ngapvo wala wawakiliyo ezisiwa, wontsi piya wopara madéputé. Onge, nde amba kazi butala. Wandzoni kwadjaka, una pvo madéputé, ni mndru ka député, ngapvo wakati wala baka woma 24, wadja pvo wandru watsoka uparihana, warenge wanu Wangazidja wa Mwali, msadjadja. Kamlantsi nyinyi zama za siasa, mlo kinyume na ninyi, madhwamana mwadunga ze ndrongo zinu, mwerieleza izo mfikiriyo. Eba no zapvira djana, zibutala, ezo halali, ezo tsi halali, ini. Bana kabana ka ushinda bo, paritse mabadiliho pvanu, eka kamtsudunga e siasa, mwareleza sha, e siasa ya tsitsoka basi usiku wa voti, ne ze voti, ne raisi, ne magouverneur basi. Pvanu ngelazimu e raiya yetsi daba. Eka haeleziwa ze ndrongo. Leo, ngarambilwa ukaya e voti, e budget ngedjo hwenda voté. Iyo ndrongo muhimu. Eso rafahimani. Apvo ngarimlindaoni, nyi mdjoka uwania o uraisi. Mdrweleza mtunde budget yinu. Mreleze. Mwambe uka ndizo, endjema ndazipvi, zembi ndazipvi. Mfano. Haya. Ngapvo enkodo ila yapvira ukaya, eba nu kweli mkubali nyinyi mdjoka hwenda apvo na nyinyi madéputé na nyinyi mazama ukaya wala mawakala watolwa ni wandru wayili wamba ukaya yo biro wa tafsiri sharia ukaya apvo nge ka biro ngiyo pvala, iyo ni mndru shinda hanikiwa ruhusa no watso pvala uzidi ndzima mbili ndraru nde namna iyo. Kamna tsi mwando shitaki. Eba na nyinyi eka kweli ngamremao ze ndrongo zinu mtso shitaki harumwa Cour suprême, mwaona eka ngedjo kamba ndrongo wakati namba ndrongo hindri. Eba na haina ndrongo Cour suprême idjo fanya iyo jurisprudence, apvo ngandzo zidungwa namna iyo. Apvo nde namna mdjoka udja mzingamanye wanu wadjoka udja ha sharia, hawe Cour suprême isubuti yambe uka ndizo tsi ndizo. Sha mtsikentsi hunu haina wakati mtsotowa zibwi hata na apvo kamtsufanya izo sharia, mwamba ka sharia, isho sharia sho udungwa eka mndru ngwamini uka kashidja fanyishiha hende hashtaki. Bahi ne mzifanye. Riwa. Kadhalika apvasa, uwo mhuu wahe mavokati zamba djana, yamba ukaya harumwa ze ndrongo za mashtaka zifanywa harumwa pesa, kazidjaka ulazimu mena ze ndrongo zapvira uliho nde sharia sha kikomoro. Apvo eka ngapvo ndrongo zidjoka ufanyisha sharia nasibadilihe. Sha kina ukiri, pvwake e baraza la mawakala libulwa. Riwono, baadhwi ya madéputé kwatsi yapvo. Ike karidjaeleziwa ukaya emana watso pvanu hindri. Ewa hara hudja. Eka udja pveshewa mapesa. E wandru waka ufikiri uka pvale sharia mshindzi shibadiliha, halafu wandru wadja rengwa Ngazidja na Umwali watsi apvo zibadiliha hindri. Namleleze. Apvo re sirikali, ranyihe jimlifu yahanyu mtsahao uaminifu wahatru. Mdjoka hudja mwambe ukaya we ulo pvanu, ye tsi mwema, nari mtsunguweni, bahi na mwanisa apvasa ureleza. Hata apvo, nde mfumoraru, assalamu alaikum.